Ani gatung biyang kwma khana. O thana o thangwi police o case rwna wngkha bo wansa kok se maya ni babu. Oh my God, who the hell cares? Ha babu tang kap tong sa. O gatung nwng bagwi nogo sok bai sa. Ni sile chung hwnkhe ang ba ani dolok bai hai ma se jetha bai malai rikha khe babu ano tom tom kaisa chi khe ta. Baba ang no kaisa question swngna muchungo. Nwng aboni answer ma rinai. Rinai da sadi. E rwma bomtwi kok sadi. Gina ani bokhorok romwi promise khaidi. E promise no swngdi ma bomtwi kok. Ang sam bwsa sadi. Nwng ba ani bwsa ta, bai san bwsa nani. Abo wng se maya. Nono sam sa ani bwsa ya hwnwi, bo matha kharap sa. Sadi nwng agin promise khai paija. Oh. Aka non sai khna sini ma. Gana se ri hin gana kho. Oi dara. Chwrai painai pati rok phai tong ha, chwrai twi phegdi. Bobno rohon ko, bobno, bobno. O, chwrai go bwrwi no twlang na pho. Rohon nai. Ha? Haji, haji. Haji ma. Haji, haji. Abo kisa kangna ni hota. Ha? O, ma. Dapat haji. Gadung, nwng ban tak promise khaidi. Nwng je swngmani ang nono jab sabaikha. Ni babu no nwng tabo ano yakar kalang glak bwle. Hey. Phiya ba nwng ang yakar kalang kha hwnkhe ni babu no tai oro kwthang nukya. Nwng simi chaya duniya. Gadung nwng ang yakar kalang mai ja. चल बस, रुलाएगा क्या? Glak bwle. O gadung, ma nwng no ani bwsa. Ang yakar ta kalang di.